Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Felipe, nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Japan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Chris Jana, Aida Harris iti Las Vegas, Nevada, Eddie Manzanas, ni Mamang Letlet, kastamot ti Bernas kan Aison family dito'y Alamino City, Pangasinan from Yumi Channel. Asuncion family, especially to Nanay Ofelia and Tatay Carmelito, Baby Kovic, Kuya Christian, kan Ate Lilia iti UAE from Jeremy Asuncion iti Riyadh. Parents ko di tatabok. Agurin family, kan kabsat ko, ani Beverly Agurin, Wangag, kan Papa Francis, from Marilu Odlus. Shout out pa kada Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Layad Ana Rose iti Hong Kong, Elvira Isguera, Jasmine Rivera iti Qatar, Loida Navarro, kan Red Rojo iti Kingdom of Saudi Arabia. Kastamot ang makablaawan ni Jojo P. Mendoza iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia from Love Leia Mendoza. Ni Maylin Bergonya Batuelo iti Hong Kong, Ray Allen iti Taiwan, SB Waylan, Christopher Artizuela kani Tatay Pedro Bautista from Nieves Bautista iti Hong Kong, Guaves and Limos family, anak ko ada Goldwyn and Gold Laika Guaves from Zenel Limos. Shout out kani Ruth Chel Padilla iti Hong Kong, Jules Abogado iti Taiwan, Francisco Lopez, ni JC Kerubin, ni Emerson, ti Rafanan kan Cabrales family iti Ilocos Sur from Emmy Rafanan. Kablao pay para kani Mark Anthony R. Salayog kan Charmaine Molina from She Salayog. Anak ko ada Miles kan Maris, kastamot nila kay ko from Maricel Concordia iti Riyadh. Ni Catherine kan Rogelio Baltasar. Aquino family iti Natividad Pangasinan kan Ganuelas family iti Baknotan La Union from Gigi Aquino Ganuelas. Ademar Latic Jr. kan Jean Valdez di Talidawan Mateboy San Emilio Ilocos Sur from Geraldine Larocco. Shout out pa kay ninanang ko Zenaida Lampitok iti Angadanan Isabela from JJ Lampitok. Anak ko, ani Kisha May Asuzano from Rhea May Asuzano. Ni Ruthie B. Mats kan Matias family, iti Sinamar Sur, San Mateo, Isabela. Shout out pa ni Chiquito Bantawan, Rex Timbresa from Ariel Timbresa. Kids ko ada Zaira, Chen kan Clyde kan Aiso family, di Tabauco from Lovely Rose. Kastamot ni Rolly Changiwan Luis kan anak na ada Bekang, Ronaldine kan amin akakabsat kan relatives na from Rose Binwag. Kastamot ang makablaawan ni Jeffrey Tomas from Charlene Tomas Manzano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Felipe. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Sapay lakuma ta si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Ilingadaklat ako man itinagan a Felipe, kat amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, nabaliwanan manang. Iti agdama adaak dito'y Japan, ngamsakbay ang nakaumayak dito'y, adupay arigat tinapasarak. Binaliwalak amin dagita arigat, takayat ko nga ipaayan itinarimat a masakbayan ti pamilyak. Gapo kadagiti rigat a napasarak manang, ingkadang kumot tinagsurat, tabarang no mapagasatan mo't a maidrama ti padas ko, kat kidawak manang, ano bilang maidrama ti surat ko, sapay lakuma ta maiparang ti kapatgan apaset na, ta iso ti patsak apakaadawan iti adal, dagiti dumdumngeg. Felipe, anak ko, namin anon nga imbagakan ka, di mo ni kaskaso ti anyaman nga raramidan kan kadagiti kakasinsin mo.
Nanang, Amom lang arudan, aday talamang ublag ti amudang aramidan. Iso adi mo lang na idan ni kaskaso. aglablabos na aminan, nanang. Siyempre, mapunuanak mo ta. Daytoy, ti kanayon alaglagi pom Felipe. Awan, tinasaya at apagbanagan no tutupamida. Si kamot laang ti maatiw no bilang laang tamadadaol ti disposisyon mo iti biag. Pasensya kayo, nanang. Di ka agdanag. Saan na maulit tinapasamak? Rumbang laang anak ko. Tano ka na yun kang agpailuyos iti pungtot mo. Nakarkaro mo tasan da kaasardangan. Aging gasik anton ti maatew. Tandaan amday ta, Felipe. Apay adi ka pala naturog anak ko. Adda ka di parikot mo. Awan, nanang. No talaga nga awan. Apay nga raw nga da ka pala dito ingay. Rumbang kumamat maturog kan. Tamasapa ka manan ama panijay talon inton bigat. Pampanunutig lang amin, nanang. No nakaturpusak nga tayo ti koleyo. Agrigrigat tayo lat na nga ta. Ha? Amin nga min dagiti kakabagyan tayo amang si kanyak. Nagturpos da ti koleyo. Pudno day ta. Nagturpos da amin. Ngam kita ang mantika sa saad ti biyagda. Danda ni agpapada tayo lang mahad saan aya. Nanang, Nulabsan ti agsarita anak ko. Mas nakalungaw tapay iti biyag ngam isuda. Naimbag ka data, tawan ti utang tabay bayadan ta. sa bagay. Husto kayo, nanang. Niinsan pedri nga kanayo namang kanjaw kanyak. Dandanin marimata ti bangko ti insaldana atawid na atalon kadagiti nagawan na dadakkel na. Niinsan binito mat. Natinggan ti pagpaspasada na tricycle. Tawan ka no ti pagpatarimaan na. Iso aday jay. Anusan nan ti makikarkarpintero. Talaga, mat. Agpada nakaturpos iti kolehiyo dagijay akakasinsin mo anak ko. Ngamanyat ka sa saad da iti biyag. Nakarkaro pa iti panagparikot da ngamsika. Iso asaan arumbeng apampanunutom ti anyaman ngar aramidan da ken ka anak ko. Kang runaan ti amen. Saan arumbeng atutupan ti made nga aramidan da ken ka. Atay ta. Nadalo sa akong dagiti kinanlang ko. Napintas tumanin dagiti apagmulaan. Ket no makatsamba kiti panag-aapit. Sigurado adakkel tumanin ti matgadak. Ay, sos Felipe! Ah. Ore anyat aramidam amang mulmulenglang kadagiti kinalang mo. Awan to ti aasin swan ti panagbiyak mo. Kunak tupay kita na Uncle Tomas maninday ta. Bumuraw tong tiwa, kanagtaraw kang tibingkaw. Ang talinag kalata nga ang karkaramaw ti tidaga. Awan ang yaman na kanyak na Uncle. Kay kayat kukit di tamataripatok na imbag tinapanawan na di tatang adaga agam-gamulwan may. Ay, awan mo! Sa bali mo ti panagututak mo, just ka. Di ka kamadlangan. Anyang, di isumot lang arot ti masuron. Husto ni nanang. Sana rumbang nga ikaskaso dagiti kaskin ni Uncle Tomas. Paspas rutak lat taidan. Tanag pa iluyo sa kitiriknak gapitar aramiden da. Siya nga agpaiso ti maatew. Anya di ko nam, Felipe? Kaya't kung agkalaysatan ko nak, Delia. Sigurado ka? Katuan mat. Isang araw nga awisan ka ni ti kalaysa. Si kansamot ti madi. Anya amadi, mayatak ano ikalay sana kon, Felipe. Sigurado ka. Wen, ay ayatan ka nga unay. No kasta nga rod, ibagak ka ni nanang takasarita min dagiti dadakkel mo. Agkalaysatan, Delia. Ingkalaysak nga rod ni Delia, kalpasan ang nakasarita mi dagiti dadakkel naman ng Emmy.
Katkas itininamnamakon, nagado asao dagiti mang tagtagibasit kanyak, nang runa dagiti kakabagyak ama nagublag. No pay kasta, jak ingkaskaso ida, kat impakitak akabaelakon timang bukal iti pamilya, gaputa sigud meten a nagururnungak iti pangasawak manang. Naragsak ti amin kagiddan ti panagkalaysami ken ni Delia. Ngamnadlaw ko ti sabali nga iwas da Uncle Tomas ken dagiti kakasinsin ko akanayon amang sasao iti liklikodak. Nadlaw mo mo't gaayam ti kasjay nga iwas di Uncle mo at Tomas kanda kiti kakasinsin mo. Wananang, ang jaklat tayong kaskasoy dan. Ay, jak man mo no anya launay ti kayat na pagparangan. Idinto ta malaksid nga isuda lang aruden ti nakakaado idi panangan. Isuda pa'y tinagpabalkot sakbay anagawid da. Kastaya? Ay katuwan mo't anak kaw. Siya ka mismo tinagpakadaan dagiti tinangdanam a nagparte ken nagluto may papan iti day taabanag. Ay kasta anak ko. Isabamlatan dagiti saan nga umdong aramidon daken ka. Saan abale, takasi ti kanayon nga ibagada. Diyos ti manaraken kadagiti tao ang mairuruman. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Delia, kaya't ko agundawayan ti kaawan pay lang ta anak ta. Isaasapay la ko matapalubusan nak. Apay kit din asaan. Ngam madanaganak lang amin no bilang ta matuloy ka Felipe. Oh, anya ko matipagdanagam. Saan ang mailimod kan ka ti mapaspasamak iti kaadwan nga adda iji abroad ti asawa da? Delia, agtalik ka kumakanyak. Ay ayatan ka. Kat saan kanto alukwen? Felipe, Pangasim tagtalik ka kumakanyak. Saan tanto ang maipada kadagiti daddo madakda kamatem? Tasyak, agtrabaho ti ranta ki abroad. sa dino ngamin ayati papanam. Ijay Japan ti panggap ko papanan. Inkari ngamin ti gayem ko atulungan nak. Tapno nalaklak ka makapana kijay. Kijay. Felipe. Isa pang asim ko ma. Tagtalig ka kanyak Delia. Kas ilya. Kas itinakon-akon. Gundawayak tawan pa'y lahang anak ta. Tano bilang maadaan tanto ni ta anak. Sigurado ang maipaayan tanto ni tinarimat ang masakbayan. Mom, Felipe? Nataar ka? Adu kami anakadlaw iti kinataar mo. Roxy? Oo, apay akas lamabutbutan ka. Pagarupam ka di amang mga anak iti tao. Saan mo nga iti kasta, Roxy? Sa bagay, nukaskan ka iti kinataar. Nakasagana ka amangan. Iso ano tawayam? I-date nakman mat, Felipe? Kwa. Pasensya ka na, Roxy. Makumikumak ngamin. Amo mo't nga do't ipatpatrabaho kanyak te amo tayo dito ahapon. Di kagdanak may papan ka ni boss. Siyak di makamukan ko na. Kabailan ka nga irasunan ka ni boss. Basta i-date nak, Felipe.
Kumusta kayo mat dito ita asawak ngay nanang? Awan ti rumbang pagtanagam kada kami, Felipe. Si kakit di ti rumbang akumustaan mi dita Mayat mat nanang. Nalagan ti trabaho kas waiter iti may sa bar and restaurant dito Japan. Ay di kat nasaya at no kasta. Ti asawak ngay nanang. Kasaritak ko ma. Ay di pa'y simangput anak ko. Napan ngamin nakitsinda. Kastaya. Wood. Ang mamati ak apaawi dun. Nay, ay, kunak tumad. Isundi simangput. Nasayat ni Rodno dante asawak nanang. Talaga kayat ko ang makasarita. Takailiw ko unay ni Delia. Pudno ana palalo ti sulisog iti damo a bar and restaurant a nagpaayak dito Japan manang Emmy. Kat dagiti mangsulsulisog kanyak, pada akailyan metlaeng a Pinoy. Ingka gumaak ti nagbalin a natibkar manang, kat tunggal mariknak akasla abaken nak ti sulisog, umawawagak di ta Pilipinas kat kasarsaritak ti asawak. Tirigat naman ng Emmy, may sa ti compound a pagnanaadan mi dito'y Japan, kadagiti entertainer nga agpapaay iti club ti Bosco. Kat dimteng ti gundaway, adya kun naliklikan ti sulisog. Kunaktupay kat, talaga sa bali ka makiinayat, Felipe. Naidumduma aragsak ti kabailam nga ipaay iti babae akas kanya. Sana rumbang dito napasama kiti nagbalitan taroksi. Nagbasol ako ni tasawak. Kasano kuma nagbasol ka ako nam? Naglawag ang nagbasol ako ni tasawak. Gapoy ti pa nagpasulisog ko kan ka. Liniputak ti asawak. Nagbasol kan liniputam no maamuan na tinapasama ka data. Apay, ibagam ka di kan kuana? Ha? Oo, saan kit din? No maamuan ti asawam ti amin, iso, makuna nagbasol ka kan kuana. Ngam aging gaadi na naamamuan, agtalinaad ka na dalos kan napudno nga asawa kan kuana. Dayta ti tandaanam, Felipe. Ay nananang, pasensya kayo na nga magdardarasak ngamin. Ado ti rumbang nga aramidag. Nay, kaawawag ko lang nulapsan ti agsarita. Ngang kasla kayat mo napot na ti saritaan ta, anak ko. Saan mat nga ti kasta nanang? Ngam talaga ngamin nga ado tinaskan nga asigaswak. Ado ti patpatrabaho ti amo kahapon. Hapon. Felipe, agsasao ka kaday iti agpaiso. Ah, ni. Anya ka din day tangay bagbagayo nanang. Siyak ti mawagkan ka. Tapno mapanagnak ak timbaga ni Delia nga asawam. Adanda ni di mo kano kayat ti makisarita no awagat na ka. Ah, Apa yun anak ko? Anat mapaspasamakan ka. Apay akasta ka mo dan. nanang, saan nyo kumangay ka niti sa bali akay papananti kanayin na panagdardaras ko? Ado lang amin at talaga tinaskan na trabahoag. Day talang, awanin ti sa bali. Talaga na idumdum makaroksi. Awan na pulos ti pa nagbabawik anang tutupkan ka. Kunaktumat ngamin kan ka, Felipe. Katagyaman akmat, tamaparparagsak nak. Kasanungaran. Naskan nga umalnatiw ako ni tayan ti pagtorturugan mi kadagiti pada ka waiter. Sir, sana rumbang nga da makaduktala sumimsimple akti ti silid mo. Apa mo na sumangpot tayo nga gapoy di club. Sige. Basta ha, siyak lang ti pakirelasyonan dito eh. Saan ka makirelasyon iti sa bali payapadak nga entertainer? Ikari Roxy. Diakon makirelasyon iti sa bali.
Si Kalaeng. Nasaya at ngarod. Ala, ilak mo latan tiri daw to silad ko no rumar ka. Kaya't kung ti maturog tanaban no ka. O sige nga, Rod. Matulog kan. Bye. Talaga na'y dumduma tiragsak ka may paay kanyak ni Roxy. At ang tagal ka nakabungot kanyak. Sino ka nakabungot kanyak? Ano naroon nito kanyak? No! Nasipngat. Nakaabong takpay lang. Nakarakang takpay gayam. Sino ka man namang araramid ka niya kasi kastay? Palubusan na kayot ka! Anay ko! Pasol ko kung ka! Apay nga araramid ang kanyang tikastay! Sino ka? Aday wang Roxy. Kaya mo nasayat ka. Sino ka? Agtumpal kay baka. No napataggal ka, biyak mo. Sino ka? Ukar-ukaranak dito eh! Di na panawan! Ukar-ukaranak! Di na... Kalpasan ti pan nakapalag ko iti day di agundaway, jakon ammo no anya tinapasamak manang Emmy. Basta idi nakapuutak, adaak iti may sa klinika iti lugar dito'y Japan, adamo ang nagtrabahwak. Adda dagiti pan nakabagi ti lintag dito'y anang kasarita kanyak idi. Ngem kinay kayat kon tinagulimek, tanagamakak iti pangta kanyak jayjak nakita alalaki. Saan ko man anapanagnakan, dakkel ti atap ko, at tiim mo na anagbalin a boss ko dayjay. Taadda sayang gusang idi, nga igem na ni Roxy. Ti entertainer ditoy ang nakasulisugak. Gapo iti day di apagteng, dagos ang nagpakadaak itiim mo na ang nagpaayak, kat napalubusan akmet. Nakasarakak iti sabali at trabaho, ngam saanen nga iti sigud a lugar adamo anapanak. Jakmeten impakpakam mo iti asawak ken iti inak tinapasamak. Tadyak kayat nga agdanag ti inak ken nangnangrunan adyak kayat a masakitan ti asawak. Itamanang napalalon ti panagannad ko ket intagbat ko iti bato adjakon pasulisog ditoy tapno saanen ang maulit tinapasamak adanda ni nakaibwisan ti biag ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Felipe. Pagayam a Felipe, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Adda dagiti pagteng iti biag, asaan apulos anam namaan, kas iti napasamak ken ka. Pudno ang nagbalin ka anaanad ididamo, ngam idi nasulisog kan, kas lakinay kayat mumuten, adandani pa yan nakaisagmakam ako nam. Kasayaatan nga minlatta ti agbalin anapudno pagayam ko, tadagiti babae, saan arumbeng apagayayaman. Katkas itikid daw mo, na iparang ti kapatgan apaset ti surat mo, kat patsek ang nakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo.
Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan amonching, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Joel Kilon iti Texas, Adela Vergara iti Hong Kong, Marites Penuliar iti Riyadh Kingdom of Saudi Arabia, kastamoten ni Dan Martz ken ni Diamond Painting with Pearl. Ti Aiso family di Tabauco, ipagtunet ken kids na ada Kinley ken Anishka ken anak ko ani Zaira Amor from lovely Tambayan. Shout out pay kada Mandy Rafaela Layad Ana Rose iti Hong Kong, kan belated mansari kan ni Ingungutak Launay from Jules Abogado, ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Marjorie Bello iti Hong Kong, Prankster iti Singapore, gayam ko ni Joyce Maburang Corpus ditoy Hong Kong, parents ko iti Tabok, Kalinga, ni Mother Liway Agurin kan Father Francis from Marilu Odlus. Advance Happy Mother's Day kadagiti amin apadak nga inna from Caraan Gutierrez. Rafanan and Cabrales family. Mayora Rose Ann Lazarte kan Jen Castillo iti Hong Kong from Emmy Rafanan. Kastamutan ni Cheryl Bartolome iti Malaysia. Ni Mary Jane Aliwanag iti Sevilla, Spain. Rosetta Ramos iti Abu Dhabi. Two Tired Adventures. Kablaawak dagiti 3 kids ko kanti pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Ni Julius Guzman, driver iti Provincial Hospital di Tumawini, Isabela. Pedronan Carmelo kan Malamog family di Tabugay, Cagayan from Jane Carmelo. Kastamot ni Manang Daisy di Hong Kong from Imbat and Gaho family. Kastamot kan ni Redilyn Sagon from Ana Jean Gaho. Ni Francisco Lopez, kastamot ni Aida Garcia, ni Robin Dulay, Pagal inti Dubail kan Jovelyn iti Santiago, Isabela. Dagiti anak ko ada John D. Peñaflor kan Sofia Luis from Mama Josie. Manugang ko ani Arlene Ancheta kan apok ani Arnan Alfonso di Tabarakwit, Gataran, Cagayan from Geraldine Larocco iti Hong Kong. Shout out pay kada Lori Manabat iti Dubai. Kastamoten ni Roderick Timbresa di Quezon, Isabela from Ariel Timbresa. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Monching. Dear Manang Emmy, ilingad natlatan itinagan a Monching. Kat iti agdama, adaak dito'y Taiwan. Nag-end contract idi May 2020. Ngam gapo iti lockdown, idi nagraira ti pandemya, sa anak kaawid. Tilangan pagyamanak manang, naasi tinagbalin nga employer ko ditoy. Kat imbes abaybay anak, injaya na nga irenyuk ti kontratak. Ngam jakon dimalan iti agency, kat da kamilatan tinagsarita. Narisgo ti kastoy manang, ngam nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tamakatao, kan adamay sa asauna ti employer ko. Iso nga aging ita, addaak paylaang ditoy.
Adamot padas ko akayat ko nga isalaysay manang. Kat sapay la kuma tamapili mo ti padas ko, ama ipatangatang dito'y drama nga inkab kaubingak. Ay, narabyan ka mat, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Malam nga minan itinagrubwat kami di syudad. Anya, naggapo ka ijay syudad. Kapilitan, nanang. Tadanaskan nga impag nami jay. Amoy mo't nag-aplayak nga abroad. Amok na ita. Gamapay adi mo man laimbaga kada kamay, anagluwas ka gayam, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Biglaan nga min. Kasano, no dadakas na napasama kan ka iti papan mo ijay syudad. Saan nga min nakompormila ti pampanunutin nyo, ananang? Awan ti dakas sa mapasamak kanyak. Nang runa kat para kada kayo ko ni tatang, kastamatan kadagiti kakabsat ko tar aramidag. Iso asaan kayo ko mga pampanunot iti negatibo? Oh. Kumusta mo ti pa nag-apply mo di abroad ka, anakan? Mayat mat, Uncle Teryo. Kasla nabayagan nga gipagpag na kay ti papeles, Medyo narigat namin na talaga ta-apply, Uncle. Nang runa kanyak, tamo yung matadyak naggraduar iti kolehiyo. Nay, palagi plan na itaw, ka, anakan. Ang mga numabiktima ka lang iti illegal recruiter. Ha? Agreedam ka, anakan. Di kag balinamot talang, tadikat masayang ti amin na banog kan gastos mo. Agyaman na kiti palagi, Uncle. Awanan yaman na. Kanakan ka, kat isakit ka. Sa kaya sa masayang nagiti nagbamban ka. No kasta, agluwas ka ijay syudad inton bigat, anak ko. Wan, nanang. Talo kami kadagiti kakadwa nga gap-apply. Sapay la ko mata maornuson ti amin, tapno makatayab kami matag. Hindi kagdanak, anak ko. Ada ka si ti Diyos. Ay, jay lang arudan adi masumarunukan ka ti bilinag. Ha? Apay, nanang? Isupay la ti makaamo ka dagiti kakabsat yu Tamapan kami kaditatang yu jay kabangibang nga ilay. Ni, anya taramidan nyo ijay, nanang? Ay, naing ka mamot darayan tay paskang ni Bayaw Dulpo. Inawis na kami nga main. Kastaya. Wan, anak ko. Ikuyog mi ko madagiti kakabsat mo ngam. Nagastos unay ti plete. Iso ada kami latan kanitatang niyaw ti tumaray. Ay na, agyaman ako na, Diyos ko. Kamaudyanan na, naornos amin ang dagiti papeles may. Maka-abroad kami matan ka dagiti kakadwak. Sigurado ang maragsakan mo't lang dananang. Apama na sumangputa ka dyan lugar may. Matulungak tumutan dagiti kakabsat ko. Nang runa no makatumpungak to itinasayat nga amo iti papanak. Ni Uncle Terry yung iti umawawag. Apay nga ta. Song batak man langit. Hello, Uncle Teryo. Nakawag kayo, mate. Ay, munsay ka, anakan. Pasensya ka no, nawagan ka nga urabok ama kumikom kay ta dita syudad. Nalpas kumitkit tinti na si Kasok dito syudad, Uncle. Apay ka de. Kanakan, di ka kumamakmaklat, iti bagakon ka. Nay, apay ka de, Uncle. Anyat na pasamak. Ibagayo ko makanyak. Apay yan, Uncle Teryo. Na-aksidente na kiti nadakkel mo iti ipapanda, iti kamangibang nga ilay. Anya? Tinalaos aragsak ko, gaputan na iring paskon dagiti papeles ko nga agabrod, nasukatan itinalaos adanag. Nagdardarasak nga rod ang nagawid iti lugar mi manang,
Kat tinalaos adanag ko, nasukatan iti nakaro aladingit, idinaamuak apim musay ti amak, gapo iti aksidente. Kabayatan ti panakaimasayag ti amak, agngangabit mo ti inak iti ospital. Iso akapilitan nga intantan ko paylaang ti panagabrod ko kuma, kat inasikasok dagiti kakabsat ko. Naitabon nga rod di tatang nga awan ni nanang. Kat idiin-inutan ang nagimbag ni nanang, nadlaw mi ti sabali mutten adyar na. Ay, sino kaya akla at latan asumsumbrot dito'y balay, May? Ha? Nanang, Siguro, agtatakaw ka niya. ni, sa anak nagtatakaw nanang. Siyak ni Munching, ti inauna nga anak yo. Ay, anya nga anak. Awan anak may ti asawak. Sigurado at dumikarma ng ti epekto ti aksidente ka ni nanang. Siguradong agtatakaw ka. Inak magayap iti pulis. Ni. Agtatakaw ka. Agtatakaw ka. Ay sus, napanin. Surutok ni nanang. Ang mga noan niya pa iti mapasamak yung kuha. Saan arumbang abaybay akti inak? Manong Munching, rabiin. Apoy anak na rin ka pala, Sa anak pa lang amin niya agtugla pa ding. Ngam adapay trabaho minton bigat manong. Naimbag nga rod, tanakastrag kalatay ti trabaho, idi na itantan ti panagabrod mo kuma. Manong, amo ka madanagan ka gapo iti kasasaad ni nanang. Talaga ading ko. Nalaos ti panagdanag ko. Nalaos ti panagdanag ko. Nakaro ti epekto ti aksidente iti kinatao na. Nagbaliw ti ugali na ken napalalo mo ti panagkabaw na. Manong, amo ka kayat mo lata ti agabrod. Ngam agalaala ka gapo iti kasasaad ni nanang. Ading ko. Di kagdanag manong, siyak ti makaamo ka ni nanang. Kasanon ti panagadal mo? Agtinulong kami kani Manang Farida ang mga sikaso kani nanang. Nagsarita kaming kani Manang. Kat napagnumuan mi, nga asikason mi ni nanang. Nang runan numatuloy ka nga agabrod. Ading? Di kagdanag Manong. Saan may abaypayan ni nanang? Iso ano kayat mo nga ituloy ti agabrod? Sige laang Manong. Di mo pagdanagan ni nanang. No kasta, ituloy mo matlang ti agabrod ka anakan. Wananggal. Kinasarita kong nagiti dua babae nga adyak. Isuda ti makaamo ni nanang, tay tuloy ko taga abroad. Kasta tinasaya at ka anakan. Masapul nga kikinaawatan kayo nga kakabsat. Agtitinulong kayo. Ta saan tayo umutanagayatan dagiti napasamak iti kalabas. Uncle? Nasa tinapasamak iti pamilyayaw, Moncheng. Dayawag ti makitkitak akinatib karyong agkakabsat ita. Nang runa kasjay pa yun ti kasasaad ni nanang yaw. Kalaat mata na nagbaliw to ugali kanjar na manipod na ka-recover iti aksidentay. Wan nga rod, Uncle. Day talaunay ti paglading itak. Ang mamati ak mabailan niyaw, ti mapaspasaran niyo ita kaanakaan. Nang runakit makitkitak ti panagtitinunos yung agkakabsat. Day talangan ta muming aramidan ita kadagiti kakabsat ko, Uncle Terrio. Masapol nga agtitinunos ka nakikinaawatan kami. Agtitinulong kami. Tapno madairan mi dayto apan nubok adimtang iti biyag mi.
Ay, buwisit kayo at tao. Saan kayo matakap-kapin anaw? Nga maapay nga da kayo dito'y balay, may asawa. Nanang! Ha? Nanang! Apa yan? Anyat mapaspasamak. Apa yan makaungungot kayo? Ha? Sika manaan. Apay ka na yun na sirkam ti balay, may. Tinakaw mo amin na napundar may asawak. Apay ada kami latan ti taktakawam. Nanang, pangaasiyo. Agkalma kayo kuma. Saan atila sasawin nyo? Di yu itulok ang maabak ti panunot yo. Gapoy tinapasamak nga aksidente. Ha? Aksidente? Ti asawak. Ti asawak. Nanang, Apay na pasamag ti kasday. Apay. jak masungbatan ti saludsod di nanang. Ngamik ari ka saan na kayo baybayan. Ika gumaktag trabaho iti abroad. Tapno maituloy ti panagpahagas yun. Agimbag kayo, nanang. Ikarik. Agimbag kayo. Agalaan laman ti panunot kan riknak nga agabrod. Kapilitan a pinatuloy ko manang. Tasayang ti oportunidad. Kan maysa, madanaganak nga ang mga nujakton maikan iti gundaway a makaabroad, no kanayon nga itantan ko ti panagabrod ko. Kalpasan nga rod a kinasaritak iti nalapat, kan naibilin ko kadagiti addik ti inami, nagabroad akon idi tawen 2017. Damo aya adayok iti sidong ti pamilyak. Isu nga awan ti sabali asadag ko, no di ti kanayon a panagkiddaw ko iti tulong, iti namarswa. Kas na kunak iti damo apaset ti surat ko, nagasatak, tanakatumpungak iti nasayaat nga employer. Dito'y matlaeng anaamamok ni Margarita. Kasagayam ti kasasaad ti inam a pinanawam iti Pilipinas. Juan Margarita. Isa pasensyakan no jak matagtagari unay. Ngamsaan na kaya't asawan day ta suplado ak. Pampanunutok lang ti kasasaad dagiti napanawak iti Pilipinas. Maawatan ka. Kat maragsakan nakmet. Tauray na biit pa yan nagamamuta. Intalag mo kanyak ti banag amang kumkumikom kan ka. Amumunching, adadag iti banag asaan tayo anamnamaan. Narigat nga aklunan. Ngamdag ita timang patibkar kada tayo. Ha? Laglagi pom daytoy. Saan na tayo nga ikan ti Diyos iti panubok, no saan tayo akabailan abaklayan. Uray kasanuman kadagsan ti panubok a mapasaran tayo. Kasanuman ti kaladingit ti agbalin apadas tayo. Saan na tayo abaybayan ti Diyos? Tandaanam dayta, Monching. Kumusta kayo di tanadin ko? Nasaya at matmanong. Kan among manong, maragsakan kami kani Manang Farida. Ha? Apay adin ko? Manipod namin iti nagabrod ka. Aging ka itaatan da ni makatawon kan nga da di Taywan. San pa'y asimro ti sakit ni nanang? Agpay so ading? Un manong, saan na kasi di akanayon nga golakan agungat. Saan na akas idi ati na tayo mabigbig. Di kad nasayat, no da si mayaatan ti kasasaad ni nanang. Dakkel laki di nakatulong ti panagterapi kan panagpapaagas na. Patsyak akas ta manong. Iso na lang takanayon analiday. Ha? Kan pasaray sa punan na ka. Kasta ka di, ading? Tinasayat. Ag-video call ta. Tapno makasaritak ni nanang. Iti kasta, saan nakasapsapulan? Kumusta ka, Nilyang?
Apay napasamak ti kasjay, Manong Teryo. Ilyang, Nakasingsing po, day ti asawak. Nga maapay nga isupay ti nakapasamakan ti kasjay. Ilyang, ang dadagiti pa na agasan tayo anam namaan na dumtang itibiyag tayo. Tinapasamak ka kat may saan nakaaling gagit apagtan. Nga mamatiak anay tatimang patibkerkan ka. Nang runay ti panakilangan mo kadagiti anak mo. Gaputa na kayo ti rumbang nga agsisinnaranay ita. Isa asapay la kumata itultuloy mo ti pa nag-recover mo ading ka. Laglagi pumasaan na kaabaybay ang dagiti anak mo. Aramidon dati amin tapno agimbag ka. Tandaan amday ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasano day to yan? Diyak makaawid nga oray naglepasan ti kontrata. Gapoy ti lockdown. Agpada tala ang munching. Saan tayo aninamnama dayto ang napasamak? Kasano nga rudan, Margarita? Masapol nga orayan tayo ti bilin manipod kadagiti otoridad. Kasanon ti inak? Kandagiti kakabsat ko nga agur uray kanya di Pilipinas. Ang mga nanya ti mapasamak ka ni nanang no saan ka makaawid. Munching, dengganak. Kitaan nak. Munching, Margarita. agpada ta nga da agur uray kadata iti Pilipinas. Agpada ta nga ururayan dagiti mangipatpatag kadata. Ngam awan ti maaramidan ta ita. Taawan mo ti mangayat iti mapaspasamak. Nasken nga agbalinta na tibkar. Nasken akumpet ta iti namarswa. Agdinamag a delikado ti agwarwara sa sakit. Iso ang masapul a sumurot tayo iti paganurutan ti gobyerno diti lugar nga ayan tayo. Kan uray ti gobyerno di Pilipinas. Agan an nadda. Iso ang nag-lockdown damat. Awan ti flight nga agawid. Iso arumbang nga aguray tayo kadagiti sumaruno a paganurutan. Pangaasi Monching. Agbalin ka na tibkar. Sikan tinagkuna nga ada agur-uray kan kay di Pilipinas. Nang runa ti inam. Agbalin ka nga rod anatibkar. Kang runaan ti amin. Di mo liplipatan ti agkamang iti namarswa. Aklonek anapalalo ti pannakaupay ko. Idi kalaat ang nag-lockdown kapo iti pandemya manang. Naburyo nga kat awan ti kanito ajak pinampanunot ti kasasaad ni nanang. Ngamkas iti nakunakon, nasaya at tinatumpungak nga amo, kat naasyan kanyak. Kan addapay ni Margarita akanayon amang balbalakad, kan mangpapapigsa iti pakinakam ko. Isu nga uray kaskasano, nailiwliwag ko ti dudukot, kan nakaro nga iliw ko. Nasaan man ti paglablabasak, mamatiak ang maurnos tumatlaang ti amin. Takas iti kunada nga rudan, awan ti parikot asaan ang masolusyonan. Ken iti likudan ti nangisit nga ulap, agtaltalinaed asuming singising ti init. Agyamanakken ka manang Emmy. To'y pagayam mo, Monching. Pagayam a Monching, agyaman akmatken ka, iti panangisalaysay mo, iti padas mo. Pudno nga ado ti inapektaran daytoy anapasaran tayo a pandemya. Ngam laglagipan tayo kumaakanayon, adagiti pamilin nga ipatpatungpal ti gobyerno ti tunggal pagilyan, kat para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti umili. Kat no maipapanmet iti kasasaad ti inam, patsek asaan abaybayan ti Diyos,
ti maipapankan kwa na. Nang runa, kat sikan amis mo tinagkuna, adi kapulos umibibet iti pamati, ken panagtalek mo iti Diyos. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Nintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag